You're tuned to Nobidad TV, a Cape Verdean production. Alô, alô, nha gentes, bem-vindos a mais uma edição de Nobidade TV. Ami é Luís da Silva Lopes, ta ben pa nhos diretamente di Cabo Verde, li di Pedra Barro, Santa Catarina. Nu sta li ku un konvidada ki ben di lonji, ki sta li ku nos tanbe, un imigranti. E tene un monti informason pa ben konpartilha ku nos. Antis di mas, N kre da ben-vindu a dona Ana. Sim, Ana Gomes. Ben, Ana Gomes. Ok. Ana Gomes ben di Suísa, purtantu e ten un organizason la ki ta suporta kriansas karensiadus. Purtantu, pode fla-nu un bokadinhu sobri Ana Gomes primeru i dipôs sobri si organizason. Sim, ami N ta vive na na Suísa já 18 anu i asosiason dja ten 10 anu ki ki N kumesa di di krial i oji é konhesidu na Suísa pa djuda kriansa li na na Santa Catarina. Modi ki surji es ideia di kria organizason pa kriansas? E foi através di un di un prizidenti di Kâmara Munisipal di Santa Katarina ki pô un madrinha di un jardin la na Xan di Tanki ki ki dipôs mi N odja ma prisiza muitu materiais ki mi mesmu N ka pode da-l. I é através di kel-li ki mi N faze un asosiason pa N odja si N ta atxa fundu pa N djuda más kel jardin li. Purtantu, es asosiason é kriadu na Suísa. Purtantu, fla-nu sobri partisipason di kabuverdianus la. Nau, N faze kel asosiason mi sô. Anos é três na asosiason. Ka ten más pesoa pa pode avansa más midjór. É uns é 3 kes otus é 3 suísu ki ta sta na Suísa la ki ta djuda-m pamodi es es konxe más sistéma na Suísa, es sabe undi ki N pode atxa fundu. É ka pamodi N ka krê trabadja ku kabuverdianu, é ténpu ki N ka tene pa N da várias pesoa. É pur isu ki asosiason, mi mésmu, N disidi di trabalha ku sekretáriu i ku mi ki é prizidenti i más uma pesoa ki sta ku nos. Nu sabe ma dja nhos ten já feito algu li na Cabo Verde na pasadu. Pode fla-nu un bokadinhu sobri isu i planu ki nhos ten pa futuru? I dja nu faze txeu pikenus kuza. I da brinkedus pa kriansa, organiza algumas festa i faze prasa pa kriansa i Poku koizas. Fla si algun, N sabe ma nhos ten fetu algu li, N fla ten algun lugar spesifiku ki nhos ten fetu algu li na Kabu Verdi ki Ana pode fala sobri isu? Sin, nu pode fala ja di kel jardin pamodi e primeru e primeru projetu ki ki kontise ku mi é djuda kel jardin ki ten 60 kriansa di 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 da lanxu di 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 pripara kel lugar pa sta midjor kondisons posível i tanbe gosi N sta na Hospital Santiago Norte ki N sta odja si N ta traze poi dizanfetanti i várias kuza ki es prisiza. Sin, nu sabe ma Ana tene un planu grandi pa futuru brevi. Pode fala-nu un bokadinhu sobri es planu pa ben pa Kabu Verdi? Sim, é mês di junhu pa festa di kriansa ku dia di kriansa, sim, ki tene un projetu li li na Santa Catarina pa N oia si nu ta disloka tudu kriansa de ki faz parti di di Santa Catarina ku un kolaborason de Tikai. Sim, e Nos grandi ator. Exatamente. Ki ki N odja anu pasadu ma ten txeu kriansa ki gosta ki gosta del i el kria daba un prenda kriansa. I komu kriansa é txeu ki ki ka pode, N ta atxa ma e ka pode ou si no e pode i e pergunta-m kuzê ki e pode faze pa kes kriansa. I mi ku nha asosiason fla. Bu pode utiliza kel asosiason li i nu ta pode organiza un festa pa kriansa kel dia. Anton, Tikai sta ben partisipa na kel festividadi di Dia di Kriansas na mês di junhu? Normalmenti sin. Si tudu kóre ben, el ta sta prezenti li, pamodi el é amigu di kriansa i nos asosiason é pa kriansa. Nton, óra ki kriansa sta filís, anos é obrigadu di akseta kes pididu. Agora nu fala um bocadinho, N sabe ma Ana dja stive li há um semana e djuntu nu participa na alguns atuason di Tikai e si grupo. Falando sobre impressão, kuzê ki Ana, ki impressão ki Ana fika ku el di atuason di Tikai na es poucos dias, na alguns atuason ki el teve presente? Ah, foi um coisa muito lindo, foi um, um nunca tem palavra para falar. Foi um momento, para mim, um momento mais feliz que a mim tem na Cabo Verde. De hoje, tudo que as crianças que que crê o Tikai, que que tem condições de ba o Tikai, que tá chora que crê ba o Tikai. E para mim é um coisa lindo, é uma imagem que Cabo Verde precisa e através daquele senhor grande senhor, pode falar grande senhor, como gosta de ter criança com esse e é bonito. E então espera, mas tem várias mais outra pessoa que pode fazer igual, que toma exemplo na Tikai para ajudar a criança, para modo se trabalho e a nós não gosta de não apoia através da associação, se trabalho, para modo e tudo esse trabalho que faz, é faz base para ajudar a criança, que tem nada de maldade, que tem nada de vulgarmente, e para mim, a minha obrigado de apoio que essa pessoa ali, que está ajudando a criança, para modo, é uma forma que faz, é uma forma de, e mo que tá falar, e atinge a sociedade, sim. Exatamente, sim. Então, hoje, por exemplo, na minha impressão, hoje, por exemplo, participação de crianças, adultos, não hoje a criança a partir de 12 anos e não hoje adultos de 80 anos e jovens de toda qualidade. Parece-me aquilo ainda que aconteceu na nosso Cabo Verde, assim. Aquela que é a minha impressão sobre o que tem olhado. O que é que há hoje sobre aquilo? Eu pode falar, mas já bem na seu lugar, já trabalha na televisão e é a primeira vez que hoje 4 gerações não um espetáculo. Nunca um coisa aquela. É a primeira vez e em na Europa, meu, Europa ou na África é único. Para modo de baixou já baixou país, já participa na monte festival, já participa na gala, já participa na várias atividades, nunca um hoje aquela tudo aquilo, aquele camada, e, tudo junto, criança e tudo que as jovens, jovem e idosos e pronto, e minta fala mais é na criança para modo e então a criança da chora creu e te cai. É uma coisa linda, é uma felicidade de criança. E então desejo muito sucesso e muito felicidade que esta continua a dar uma boa mensagem para a criança, para modo nossa associação é para ajudar a criança e a hora que hoje é uma pessoa que quer ajudar a criança e me tem fazer orgulho, orgulho, mais um orgulho para dar apoio. Ok, nesse momento, sim, a Ana sabe, Nobidade TV, está dando TV na América, mas também está através da internet, nobidadetv.com. O mundo inteiro tá, tem possibilidade de hoje essa entrevista, portanto, que mensagem, que última mensagem que a Ana te deixava para Cabo Verdeano e para tudo outras pessoas que estão já nesse momento ali, tanto na Suíça como nos Estados Unidos ou na Cabo Verde e no mundo inteiro? Que mensagem que te deixa é coisa que não se pode, coisa que não se pode fazer para Cabo Verde é sempre bem-vindo. Tá começa na pedaço de fazenda, tinha boneca, tinha brinquedos, tinha tudo precisa na Cabo Verde. E quem não tem medo de manda um qualquer coisa para morrer, para nós falar não, alguém tá fica com ele. É verdade que alguém tá fica com ele. Nós manda sem. Mas alguém de Cabo Verde. Alguém de Cabo Verde. Ngacha, mas para nós caminhar se falar, mas nós até manda governo. Nós caminhar se falar, mas nós ajuda o governo. Não, nós falamos que ajuda a população de Cabo Verde. Mesmo que a pessoa que precisa, que tem ele, mas está na Cabo Verde. Exatamente. E mim ainda atinge que lá, não manda, não fala assim, nunca tem importância. Minha sabe, mas está na Cabo Verde. E sabe, mas ou cedo ou tarde, mas um criar, mas tá serve um alguém, mas tá serve várias gerações. E quem não tem medo de manda nada e E djuda Cabo Verde so ku crianças, ropa, brinquedos, caderno, tudo kes kusas li, tudo ki nhos odja ma nhos nhos ka precisa, nhos poi na un lado, nhos manda pa sertus kambra municipal, sertus lugar, e nhos toma un jardin nhos kuida, nhos ka meste fika pa nhos é estrela pa nhos pa nhos ten un jardin pa nhos kuida, ou un casa di familia ki ten varias criança ki ten varias problema pa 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 Atinji undi ki es kre pa studa, kriansa tene muitu difikuldadi di studa, nhos pode manda ropa, nhos pode, é un apoiu ki nu pode da. Inda axa ten más midjor sima Ana dja faze li, labanta di Suísa ben Kabu Verdi ben faze diretamenti. Axa ki un bon konsedju tanbe, si bu ka kre pa otu algen tenel na si mo, ben diretamenti bu ben intregal. Exatamente, é si ki N ta faze. Si ki N ta faze pamodi dja manda várias koizas antis ki N ten asosiason, pamodi é ka di gosi ki N kumesa, é ten 10 anu ki N kumesa i kada bes ki N ta ben di Suísa N tene kes kilu i N ka sa ben ku tudu ki tudu kuza ki Bu ta dizeja. Ki N ta dizeja, mas tudu bes ki N ben N ta ben ku poku poku N ta da logu kes kriansa i i gosi gosi N sa oia gosi N ta Bai más lonji, más koizas, manda kantuneras, bidon, manda várias koiza pa N odja, N odja ma Kau Verdi prisiza poku di koiza i ku poku nu ta fazi filisidadi Na vida di muita na vida di muita algen. Ok Ana, nu ta dizejau txeu susesu na. Nu ta ben se kontra li senpri na Kabu Verdi pa más entrevistas i ku más boas novas. Anton, más un vez, obrigadu pa sta li ku nos. Obrigadu. Te a próxima, boa viagem. Ok, obrigadu.